Whutupōro i tū ngā tauwhāinga tuatahi o te whakataetae IRB o te ao ki Dubai i ēnei rangi whakatā nei, wāhine mai, tāne mai. I pai te kapa mamaku, 12 marama rātou e hinga ana i Ahitereiria, engari i takahurihia e rātou tērā āhuatanga i te whiringa toa 17-5 kia toa ai rātou ki Ahitereiria mō te wā tuatahi i te kotahi tau. Kotahi wiki noa iho rātou e noho tahi ana, ā, he kaiako hou tō rātou. Engari hei tā te kaihautū a Sarah Goss, pārekareka ana te toanga ki te, ki tō rātou tino ito i te whiringa whakamutunga. I hate losing. We all do. We all hate losing. And to, to not be world dominant over the last year has been pretty disappointing for us. So to come out here and um, probably one of our favourite tournaments in a crowd like this and to win, um, it's pretty awesome. And so we can give it back to our fans and everyone who keeps supporting us. Hoi anō rā te kapa tāne i wā rātou nei hoki. 40 ki te kore tō rātou hingatanga i a Āwherika ki te Tonga i ngā whiringa whānui. Koinei tā rātou tonamana tuatahi i te hekenga o tā Gordon Titchens i te tūranga kaiako. Kia ahatia, hei tā te kaihautū a Scott Curry, e whakapono ana rātou ka pai ake rātou ki te tauwhāinga e whai ake nei ki roto o Āwherika. Pretty tough day at the office, uh, tough weekend at the office. Um, I think it's pretty disappointing uh, to finish the way we did, but I think if we can take some positives, it's that we got some uh, valuable game time for some new inexperienced guys. Uh, we've still got a lot to learn, um, and we're still pretty fresh as a squad, so um, I think come Cape Town, we'll uh, try and take the learnings out of here and uh, try and get better next week. E haere ana ngā kapa katoa ki Cape Town mō te tauwhāinga tuarua o te whakataetae o te ao.